אונז האלטן דא ביי, אונז האלט מיר פיי, ווי האלט אונז? אונז האלט מיר פיי ג עמוד א' wrapping up די סוגיא פון די סוגיא פון הקונה שלושה אילנות. so הקונה שלושה אילנות האבן מיר געזען קנה קרקע, וויפיל קרקע? ביניהם תחתיהן חוצה לו כמלוא עורו וסלעו. פאר אלע אונזערע חברה וואס הערן אויף סיי דא און סיי online וואס האבן ADHD, איז איך בעט מחילה יעצט גייט זיין distractions, מיר פרובירן צו focus ן, און יא, so לאמיר גיין, אם ירצה השם ענדיגן דאס איז זיין מורא'דיג, לאמיר גיין, אונז האלט מיר דא אזוי, בויע, so אונזער שאלה איז יעצט ווי אזוי רעכנט מען דריי ביימער? so נעכטן האבן מיר, די ערשטע שאלה איז געווען, אונז האבן נעכטן געזען א גאנצע סוגיא, א beautiful, ממש א gorgeous סוגיא, צוגעשטעלט אלע הלכות כלאים, אז וואס מאכט individual פעלדער אין צו, individual ביימער אין צו א פעלד, ווי ווייט איז די distance? איז געווען א מחלוקת, אדער דאס איז מינימום פיר אמות maximum אכט אמות מינימום אכט אמות maximum 16 אמות, רבא האט געזאגט למעשה מינימום פיר אמות maximum 16 אמות, דאס איז געווען די שיעור, און אויב ס'איז דא דריי ביימער אין די proximity, דעמאלטס קנה קרקע תחתיהן ביניהם כמלא עורו וסלעו. חוץ אולי. יעצט, די שאלה איז געווען ווי ווייט מען מעסט. די שאלה number one איז געווען וועלכע part פון די בוים מען מעסט. מען מעסט פון די גראבע part פון די בוים, די דינע part פון די בוים. די תירוץ פון די גמרא איז געווען מען מעסט פון די מיטעלסטע part פון די בוים. יעצט בעי רבי ירמי' כשהוא מודד. ניין, די נעקסטע שאלה. בעי רבי ירמי' מכר לו שלושה בדי אילן, מאי? so די מעשה איז, וואס איז אויב די בוים איז איין בוים, יעצט פון די בוים branch ט ארויס צוויי ביימער, יעצט נישט צוויי צווייגן, צוויי ביימער, דאס מיינט די בוים האט גע branch ט, יעצט זיינע branches האבן באקומען roots, און יעצט פון דארט איז ארויסגעקומען צוויי ביימער, so די בוים אינדערמיטן איז געגאנגען דא א צווייג, נישט א שורש, א צווייג העכער די קרקע, און די צווייג אנשטאטס גיין אויף ארויף, איז געגאנגען אויף אראפ. און ער האט באקומען roots, און ער איז ארויסגעקומען פון אויבן, און אזוי דא אויך, so ער האט אים עכט פארקויפט דריי ביימער, אבער די ביימער זענען interconnected צו איין גרויסע בוים, ווען איך קוק איך עס דא אן אלס איין בוים אדער אלס דריי ביימער? מכר לו שלושה בדי אילן מאי אמר ליה רב גביבא בר כסא לרב אשי תא שמע. ניין, אויב איך האב געקויפט איין בוים, גייט מיך נישט אן וואס איז געשען נאכדעם. האסט געקויפט איין בוים, האסט געקויפט איין בוים. פיין, איז דא בעי רב ירמי' מכר לו שלושה בדי אילן מאי אמר ליה רב גביבא בר כסא לרב אשי תא שמע דתנן, המבריך ג' גפנים וכריין נינהו, וואס איז די מעשה? דא דא איינע פון די farming זאכן פארשטייט זיך, וואס 200 יאר צוריק וואלט יעדער פארשטאנען אן מסביר זיין, אבער אונז האבן נישט קיין אהנונג וואס מען רעדט דא, אבער דא, so basically וואס איז געשען איז אזוי, איינע פון די וועגן וואס האסט געקענט א בוים וואס זעט זיך אויס האט נישט גענוג גוט געארבעט, איז האסט געוואלט האבן גוטע פירות האסטו גענומען די בוים, האסט אים אריינגעשטעקט אין די ערד, און האסט אים ארויסגענומען, so ער איז אדורכגעגאנגען די ערד, וואס וואלט געשען נארמאל איז אז דער מיטעלסטע part וואס איז אין די ערד באקומט roots און ער גייט ווערן א בוים. so וואס געשעט אויב מען האט אזוי געטון? נארמאל נאך וואס טוט מען? שניידט מען עס אפ. יעצט האסטו זעקס ביימער, right? ווייל דו האסט דריי ביימער אויף די זייט, דריי ביימער אויף די זייט. נכון? האסט די original ביימער, האסט אים אריינגעלייגט אין די ערד און ער איז יעצט ארויסגעקומען, איז יעצט שניידסטו אים אפ, יעצט איך האב עס נישט אפגעשניטן, וואס איז דעמאלט? המבריך ג' גפנים וכריין נינהו, רבי אליעזר בן צדוק אומר אם יש ביניהם ד' אמות אשר אמות מצטרפים לאו מצטרפים, הייסט זיי הייסן individual ביימער, איז אויב אזוי דא אויכעט איז די זעלבע זאך איז איז גייען זיי הייסן individual ביימער אפילו זיי זענען connected, meaning אזוי ווי אין די case ווי דו האסט דו האסט גענומען דריי ביימער האסט זיי אריינגע dip ט אין די ערד און זיי האסט ארויסגענומען און האסט זיי געלאזט connected, אבער היות דא איז דא א גאנצע בוים וואס איז עומד בפני עצמו איז גייט עס נאך אלץ גייט עס הייסן א באזונדערע בוים, איז דא אויך גייט עס הייסן א באזונדערע בוים. בעי רב פפא מכר לו שניים בתוך שדהו ואחד על המיצר מאי, שניים בתוך שלו ואחד בשל חברו מאי. תיקו. יא. איז די איז די שאלה דא איז, ארי אונז זעמיר זייער happy דיך צו זען אזוי פריש היינט, נעכטן אה. איז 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 די מעשה אזוי, דא האט ער פארקויפט צוויי בתוך שדהו און אחד על המיצר, so ס'איז נישט אין די זעלבע, ס'איז נישט אין די זעלבע רשות, right? meaning איך פארקויף דיך דריי ביימער אין מיין רשות, קנה קרקע האב איך דיך מיטפארקויפט די קרקע, אבער אויב איך האב דיך פארקויפט צוויי ביימער אין מיין פעלד און איין בוים על, האסט געהאט א גוטע idea יעצט? צוויי ביימער אויף די בוים און אחד על המיצר, איז דעמאלטס זענען נישט אלע אין די זעלבע פלאץ, איז קען זיין אז זיי נישט באקומען די קרקע, און די זעלבע זאך איז אויב איך own א בוים אין מיין שכן'ס פעלד און איך פארקויף דיך צוויי אין מיין פעלד, און איך מאך דיך א bundle, יא איך פארקויף דיך צוויי אין מיין פעלד און איינס אין יענעמ'ס פעלד, ביסטו קונה אין מיין פעלד די קרקע וואס דו דארפסט קונה זיין, דאס איז אלעס תיקו. בעי רב אשי בור מהו שתפסיק meaning אזוי, לאמיר זאגן ער זאגן אז די בוים על המיצר איז נישט מפסיק, און דו ביסט יא קונה אלע דריי, וואס איז אויב דו האסט א אנדערע זאך וואס איז נישט קיין בוים וואס ער שטייט אינמיטן די ביימער, ביסטו דעמאלטס ביסטו קונה די קרקע ביניהם אדער נישט? למשל א בור, מהו שתפסיק, אדער אמת המים, אמת המים איז סאך מער invasive ווי א בור, ווייל אמת המים קומט פון איין זייט גייט ארויס אין די אנדערע זייט ס'איז א גרויסע זאך, אדער רשות הרבים, קל וחומר. אדער ריחבא דדיקלא, ריחבא דדיקלא איז א שורה פון דקלים. די אלע זאכן זענען מפסיק און ממילא זאג איך אז אפילו ווען דו האסט געקויפט דריי ביימער אבער אויב ס'איז דא א מחיצה אינמיטן ביסטו נישט קונה די קרקע ביניהם אדער נישט. תיקו. בעו מיניה הלל מרבי. הלל, דער רבי פון אייניקל האט אים געפרעגט. עלה ארז ביניהם מאי? וואס אויב א ארז האט ארויסגעוואקסן אינצווישן? מאי? עלה ברשותא דידיה איז די גמרא עלה וואס איז משנה דאס ברשות דידיה נפיק? כ'פארשטיי נישט. ער האט געקויפט דריי ביימער, אינצווישן קומט ארויס א ארז, וואס גייט מיך אן וואס איז געשען אינצווישן נאכדעם? אויב דו האסט געקויפט דריי ביימער האסטו געקויפט ביניהם תחתיהם חוץ לכל מיני רבי סאלוי, איז אויב אזוי די area אינצווישן איז דיינס, וואס איז געשען נאכדעם? קענסט בויען די twin towers דארט, איך קען נישט וואס דו טוסט נאכדעם, איז אויב אזוי איז אויב די איז קען נישט זיין עלה ארז, עלה ארז איז איז נישט קיין שאלה, זאגט די גמרא ניין, ער האט געקויפט די בוים און ס'איז געווען א ארז, איז יעצט אונז האמיר געהאט א שאלה וואס איז מיט בור, וואס איז מיט אמת המים, רשות הרבים, ריחבא דדיקלא, נאך א שאלה וואס איז מיט ארז, איז ארז אינצווישן אויכעט אדער ארז איז אזוי חשוב אז ער גייט נישט מיט, און ולהוריד מאי אמר ליה קנה וקנה ביסט קונה ביידע. פיין. יעצט, אונז האמיר גערעדט פון דריי ביימער. וואסערע position דארפן די דריי ביימער שטיין? כיצד הן עומדים וויאזוי שטייען די ביימער רב אמר כשורה שמואל אמר כחציבה. רב זאגט א שורה, דריי ביימער one two three, ביסטו קונה ביניהם תחתיהם כמלא עוברת אלע די שורה. יעצט די שורה זיי דארפן זיין אויסגעשירעט אז ס'איז דא א מרחק צווישן זיי מינימום פיר אמות מאקסימום 16 אמות. שמואל אמר כחציבה. חציבה מיינט א סגול. right? א סגול. שכוח. אז ס'איז דא צוויי ביימער, און אינצווישן די צוויי ביימער קעגן זיי איז דא נאך איינס. יא אזוי ווי א סגול. ר' חיים וואס איז נישט קלאר? so די שאלה איז אזוי, זאגט די גמרא מאן דאמר כשורה כל שכן חציבה, מאן דאמר חציבה אבל כשורה לא מאי טעמא משום דמזרי בינתיים. גמרא ניין. וואס איז די ווארט דא אין די מחלוקת? ס'קען זיין, so איין מאן דאמר זאגט א שורה, די אנדערע מאן דאמר זאגט א א ווי הייסט עס? א א סגול. וואס איז די שאלה? וואס איז די נפקא מינה? א שורה, again, אונז האבן דא גענוג פלאץ איינצופלאנצן אינצווישן, right? ס'איז דא דא מינימום פיר אמות אינצווישן יעדע בוים. so מ'קען דא איינפלאנצן. so אויב איך האב דא, אויב איך האב א א שורה, קען איך נעמען מיינע אקסן, נעמען גראד אראפ די פעלד, איך קען מאכן נארמאלע שורות, איז אויב אזוי ס'שטערט נישט מיין אקערן, אין אזא case לאו דווקא געב איך מיט די קרקע, פארוואס ווען איך פארקויף דיך דריי ביימער געב איך דיך מיט די קרקע, ווייל איך אויב איך פארקויף דיך דריי ביימער איז דעמאלטס וואס קען איך דא טון אינצווישן די צוויי דריי ביימער, ס'איז א הרק, ממילא פארקויף איך דיך שוין מיט די קרקע, אבער אויב איז אויסגעשטעלט ווי א שורה וואס איך קען יא איינפלאנצן נארמאל אן קיין פראבלעם, איז דעמאלטס קען זיין אין אזא אופן געב איך דיך נישט מיט די קרקע. וועגן דעם דער וואס זאגט אז עס דארף זיין אויסגעשירעט ווי א סגול, איז ער האט דאך געזאגט דווקא א סגול, אריין ארויס, קאמפליצירט, משוגעת'ן, געב איך דיך מיט די קרקע גיי אוועק פון דא. און אבער ער האט האלטן אויב עס איז אויסגעשטעלט ווי א שורה, א שורה נישט, א שורה קען איך נארמאל אנפילן מיין פעלד, און ממילא ער האט ער האלטן אז דער דין פון קנה שלושה קנה שלש אילנות וואס קונה געווען קרקע ביניהם תחתיהם מן הערב הזרה, ער האט נישט אנגעהויבן. דאס איז די גמרא מסביר. איז די גמרא כיצד הן עומדין רב אמר כשורה, שמואל אמר כחציבה אזוי ווי א סגול, מאן דאמר כשורה כל שכן חציבה, אויב ווי א שורה ווי מען קען נארמאל אנפלאנצן געב איך דיך די קרקע כל שכן חציבה, אבער מאן דאמר כחציבה זאגט ניין שורה באקומט ער נישט די קרקע מאי טעמא משום דמזדרי בינתייהו ווייל מען קען איינפלאנצן זאגט די גמרא מתקיף לה רב המנונא למאן דאמר כחציבה מאי טעמא דלא מזדרי בינתייהו אלא מעתה זבין לתלת איגרי מייתי דלא מזדרי בינתייהו הכי נמי דיש לה קרקע אמר ליה הנך לא חשיבי הנך חשיבי זאגט די גמרא. זאגט די גמרא אזוי. זאגט די גמרא אזוי, וואס איז די ווארט? פארוואס ווען איך געב דיך דריי ביימער, אונז האבן געזען א מחלוקת, ווען איך געב דיך דריי ביימער, אדער א שירה אדער א סגול, איז דעמאלטס גייסטו אויך קונה זיין די קרקע, אונז האבן געזען למדנו מכחצי, דער וואס זאגט דארף זיין דווקא א סגול, ער גייט זאגן ביי שירה נישט, ווייל ער האלט נישט יעדע מאל איך פארקויף דיך ביימער קויף איך דיך קרקע ביי נעמען פון די דריי ביימער, די ווארט איז ווען איך קויף דיך דריי אילנות אויף א אופן וואס איך גיי נישט קענען נארמאל האקן, איז דעמאלטס געב איך דיר די, זאגט די גמרא okay פארוואס דארפסטו א בוים, וואס איז מיט bushes, ס'איז דא געוויסע bushes וואס וואקסן ריזיג עקלדיג משוגעת'ן און prickly און איך גיי נישט קענען אקערן, איז אויב אזוי דריי bushes ביסטו אויך קונה קרקע ביניהם, אונז האבן דערווייל געלערנט אז נאר קונה אילנות איז קונה קרקע ביניהם, און דו האסט מיך יעצט געזאגט די ווארט איז אזוי דארף איך גיין צו ווער דעמאלטס וועל איך נישט קענען אקערן, וואס איז אויב bushes וואס איך האב פונקט אזוי נישט קענען אקערן ווי ביימער, איז דעמאלטס וועל איך אויך באקומען קרקע ביניהם לא יעלה על הדעת, ווייל דאס איז א דין אין אילנות, איז אויב אזוי וואס איך פארשטיי נישט די שיטה, זאגט די גמרא ניין. שמואל האלט אז ס'איז נאר דא צוויי זאכן, איך דארף דאך פארקויפן עפעס חשוב, וואס איך קען מאכן די assumption אז ס'איז אזא חשוב'ע זאך וואס איך דארף קויפן, איך קויף דריי חשוב'ע, שיינע חשוב'ע עפל ביימער, איז אויב אזוי געב איך דיר שוין מער די קרקע ווייל דאס איז א שטיקל טפל, אבער ס'איז נאר אויף א אופן ווי ס'איז מיך נישט געשמאק צו האקן. ס'איז א clause. ס'איז דארף זיין צוויי תנאים, ערשטנס ס'מאכט מיך ס'מיך שווער צו האקן, און צווייטנס ס'איז חשוב. אבער א bush איז גארנישט, און ממילא מאכט אייז, איך האב געקויפט א bush קאסט זיבעציג דאלער, גיי איך דערמיט פארקויפן real estate ס'ווערט צוואנציג טויזנט דאלער מאכט אייז, לא יעלה על הדעת. און וועגן דעם, אפילו אויב איך האלט אז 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 ס'האט מיט די די inconvenience פון אקערן, וועגן דעם דארף עס זיין דווקא א סגול, אויב אזוי דווקא חשוב. זאגט די הייליגע משנה המוכר ראש בהמה גסה. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. איינער וואס פארקויפט, again, מ'איז דא ביים butcher, און מ'קויפט פלייש, איז יעצט איז איז דא א גרויסן אקס, איז דא א גרויסע אקס, יעצט די שטייגער איז אזוי, יעדע חלק פון א גרויסע בהמה האט א חשיבות בפני עצמו, האט דעם גראבן פיס, האט א חשיבות, די קאפ האט א חשיבות, יעדע אבר האט א חשיבות, און ווען דו פארקויפסט any part פון די בהמה, קומט נישט מיט די אנדערע part courtesy איך ווייס נישט וואס רבי שייע בר' משה, נישט דא אזא זאך, דו קויפסט א בהמה, קויפסט א אבר פון א בהמה גסה, יעדע בהמה באזונדער, מה שאין כן א בהמה דקה, בהמה דקה אויב איך קויף א חשוב'ע אבר, גייט די שוואכערע אבר מיטגיין, פארשטייט זיך נישט פארקערט, right? דו קענסט נישט קויפן chicken feet און assume ען אז די chicken thighs גייען מיטגיין. נאר וואס? נאר ס'קען זיין אזא agreement, למשל ביי chicken, אונז רעדן מיר נישט פון chicken אין משנה, אבער ס'איז א זאך וואס יעדער וועט פארשטיין, אז דו פארקויפסט געוויסע slices salmon און די tail מיטגיין, אדער עס קויפט גראבע שניצל, ער האט געגעבן די chicken bones, ער האט מיטגיין, דאס דאס מאכט sense, דאס איז די ווארט פון אונזער משנה. המוכר ראש בהמה גסה לא מכר רגליים, מכר רגליים לא מכר הראש, מכר את הקנה, קנה איז די לונגען, לא מכר את הכבד האט די לעבער נישט מיטגעגאנגען, און מכר את הכבד די לעבער לא מכר את הקנה, דאס איז ביי בהמה גסה ווייל יעדע part איז חשוב. אבער ביי דקה איז מכר את הראש, מ'קויפט די קאפ, מכר את הרגליים, די רגליים פון א פון א בהמה גסה, פון א בהמה דקה, פון א שעפסעלע, קען גארנישט טון מיט דעם, און ממילא גייט עס מיט מכר את הרגליים, לא, אבער דעמאלטס מכר את הרגליים, לא מכר את הראש, ווייל די ראש איז בעסער, מ'גייט דאך לערנען דא, מ'גייט דאך זיין דא ראש השנה, ראש כבש, דאך די מנהג איז איז על כל פנים איז די איז די מכר את הרגליים לא מכר את הראש מכר את הקנה מכר את הכבד, די לונגען זענען חשוב'ער ווי די לעבער, אבער מכר את הכבד לא מכר את הקנה. אבער פארקערט וועט נישט זיין. פיין. יעצט. ארבע מידות במוכרין, אונז גיימיר זיין primarily די דף גיימיר זיין פארנומען מיט דעם היינט. ארבע מידות במוכרים, ס'איז דא פיר מידות במוכרים, דאס מיינט ס'איז דא פיר situations ביי א מקח וממכר וואס איינער ווערט געדזשיפט לכאורה אדער עפעס געשעט. מכר לו חיטין יפות ונמצאו רעות. איך האב דיך פארקויפט גוטע חיטים. למעשה דו עפענסט אויף די די sack פון די חיטים אינדערהיים. discover ט אז ס'איז שוואכע quality, ס'איז רעות, איז דעמאלטס קענסטו צוריקציען, המוכר יכול לחזור בו, קענסטו צוריקציען. וואס איז אויב איך פארקויף דיך רעות ונמצאו יפות, און למעשה שטעלט זיך אויס ס'איז סאך סאך בעסערע quality, איז דעמאלטס מוכר יכול לחזור בו. אין אנדערע ווערטער, דער וואס איז געווען דא א טעות, דער וואס האט דא פארלוירן פון די טעות, ער קען חוזר זיין. אויב איך האב דיר פארקויפט עפעס אויף די base אז ס'איז גוט, און למעשה ס'איז נישט הונדערט פראצענט quality, ס'איז פופציג פראצענט quality, אדער vice versa, איז דעמאלטס די לוקח קען צוריק ציען ווען ער איז געווארן דער ווען ער האט באקומען רעות, און די מוכר קען צוריק ציען ווען ער האט פארקויפט בטעות יפות. וואס איז אויב רעות ונמצאו רעות יפות ונמצאו יפות, איז אינו מהם יכול לחזור בו קען קיינער נישט צוריק ציען, וואס איז די חידוש? די חידוש איז אז יעצט די גמרא, אפשר כדאי אויסצורעדן די חידוש ווייל די גמרא גייט entertain ען אזא צד. די חידוש איז אזוי, ווען איך האב דיך געקויפט רעות, עס איז טאקע רעות. קענסט נישט צוריקציען. וואס די צד וואלסט יא געקענט צוריקציען? איך האב דיר קלאר געזאגט ס'איז רעות. די צד אז איך וואלט געקענט צוריק ציען איז, איז ווייל ס'דא א געוויסע הבנה ביי יעדע transaction, די מוכר פארקויפט אז ער פארקויפט א גוטע זאך, און די לוקח, די מוכר'ס attitude איז אז דאס איז א גוטע בעסטע quality אין די market, און די לוקח'ס attitude איז אז ס'איז garbage. דאס איז די attitude וואס גייט אן ביי יעדע transaction, meaning אזוי ווען ארי פארקויפט זיין האניג, ארי פארקויפט אלס א salesman אז נישט דא קיין בעסערע האניג פון דעם, די Manuka honey אין Costco בקטנה, יא ס'איז גארנישט. וואס איז די לוקח'ס attitude? משוגע? 25 דאלער? 25 דאלער קען איך קויפן אין Bingo א case האניג. וואס? יעדע אייביג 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 יעדע מאל ס'איז דא א מוכר מיט א לוקח איז די מוכר די מוכר די מוכר קוקט אן איך די מוכר'ס attitude איך פארקויף דיך עפעס מורא'דיג נישט דא עפעס בעסער און די לוקח'ס attitude איז בע ממילא וואס געשעט אויב ס'איז רעות? די מוכר זאגט רעות עס איז טאקע רעות די לוקח קומט יעצט חוזר זיין ער זאגט ס'איז רעות זאגט די מוכר איך האב דיך געזאגט רעות זאגט ער ניין איך האב געמיינט רעות ווייל דו feed סט אריין אין מיין attitude דו feed סט אריין okay דו ווייסט whatever און זיי האבן זיך פארקערט יפות ונמצאו יפות איז ממ עס וואלט געווען א צד אז יענער קען צוריק ציען אבער דאס איז טאקע רעות יא meaning די לוקח זאגט יא איך פארשטיי אבער דאס איז טאקע רעות איך האב נישט געוואוסט אז מען רעדט פון רעות איך האב געמיינט אז דו פארקויפסט מיך רעות אבער עכט ווייסט איך אבער דאס איז דאך רעות ענק איז א דבר איך האב געזאגט רעות ס'איז רעות געוואלדיג גוטע מכר. יעצט, פיין, דאס איז די ארבע מידות בעצם. איינס איז, רעות ונמצאו יפות, קען די מוכר חוזר זיין, יפות ונמצאו רעות קען די לוקח חוזר זיין, יפות יפות רעות רעות קען ביידע נישט חוזר זיין, און נאכדעם א case ווי ביידע קענען יא, וואס דאס איז שכמוסין ונמצאו לבנה. ס'איז דא צוויי מיני ווייץ, ס'איז דא רויטע ווייץ און ס'איז דא ווייסע ווייץ. ס'זענען צוויי אנדערע products, זיי ביידע האבן מעלות ביידע האבן חסרונות. ס'איז נישטא קיין בעסער און ערגער, ס'זענען צוויי אנדערע זאכן. ס'איז ווי א טיש מיט א בענקל, ס'איז נישטא קיין גוטע זאך און א שלעכטע זאך. נאר איינס האט איין function איינס האט א צווייטע function. ממילא ווען איך פארקויף דיך א טיש, און עכט איז עס א בענקל, און איך פארקויף דיך א טיש, און איך deliver א בענקל, די סיבה וואס דו קענסט חוזר זיין, אדער איך קען חוזר זיין, איז נישט ווייל איינער איז געווארן געדזשיפט. ס'איז ווייל דא איז קיינמאל נישט געשען קיין transaction, איך האב געקויפט א בענקל, נישט געקויפט קיין טיש. so דאס איז א גאנץ אנדערע מין, ביז יעצט האט מען גערעדט ווען איינער איז געווארן געדזשיפט. גוטע quality שוואכע quality. יא, גוטע quality שוואכע quality זענען ביידע ווייץ וואס מאכן מעהל, ביידע טוען די זעלבע זאך. נאר אונז האבן גערעדט אויף גוטע quality, האסט מיר געגעבן שוואכע quality. עס איז די זעלבע זאך נאר א שוואכערע quality. דא רעדט מען רויטע ווייץ און ווייסע ווייץ זענען אנדערע זאכן, מען טוט אנדערע זאכן מיט דעם. איין מאכט מען puffed wheat cereal, די אנדערע מאכט מען חלה. עס איז צוויי אנדערע זאכן. איז שכמוסית ונמצאו לבנה, לבנה נעמט שכמוסית, אה, דאס איז א מקח טעות. עצים של זית, אלע וואס, ונמצא של שקמה של סיכמא, של סיכמא ונמצא של זית, יין ונמצא חומץ חומץ ונמצא יין, ושני וכן לחזור בו. א וויין איז בעסער פון חומץ? ס'איז נישט אמת, וויין איז נישט בעסער פון חומץ. ס'איז א אנדערע product, ס'פאסט נישט צו זאגן אויף צוויי אנדערע products איינס איז בעסער פון די צווייטע. אז ווען איך גיי דא קאכן, איך גיי מאכן pickles, איך וויל נישט מאכן מיט red wine, ווי גוט די red wine איז, איך וויל נישט מאכן pickles מיט red wine. איז דאס איז די קאנצעפט, יא, דאס איז די מקח טעות, דארט קען ביידע חוזר זיין, וואלט איך נישט געזאגט איך האב געדזשיפט ער האט געדזשיפט, דא נישט געווען קיין sale, ס'איז א אנדערע זאך. לאמיר גיין ווייטער, די גמרא גייט רעדן וועגן די צווייטע part פון די משנה. די butchery האט די גמרא געלאזט פאר אברהם מאיר'ן, אונז גיימיר זיך יעצט נעמען צו די צווייטע האלב פון די משנה. ארבע מידות במוכר. אמר רב חסדא מכר לשווה חמש בשש והוקף עמוד על שמונה. so מ'דארף אביסל אריינגיין צו בבא מציעא וואס אונז האבן געלערנט דארט. אז ס'איז דא א קאנצעפט פון אונאה. אונאה מיינט אז איך טאר דיך נישט overprice ן צופיל. so די rule איז אזוי, אויב ס'איז ווייניגער ווי א זעקסטל איז יעדער מוחל, נישטא קיין פראבלעם. אויב ס'איז מער פון א זעקסטל איז א מקח טעות, קענען ביידע צוריקציען. אפשר נישט, לאמיר זאגן ביידע קענען צוריקציען. אבער אויב ס'איז פונקטליך א זעקסטל איז שתות קני מחזיר אונאה. דאס מיינט אז אויב איך האב פארקויפט עפעס פאר זעקס, פאר זיבן, איז דעמאלטס די זיבעטע דאלער דארפסטו מיך צוריק געבן, אבער די sale בלייבט. יש אומרים, ער קען צוריק ציען אויך. די דיין אין די גמרא האלט אז די לוקח, דער וואס איז געווארן געדזשיפט, ער קען צוריק ציען. meaning ער האט צוויי options, אדער פאדערט ער צוריק זיין דאלער, אדער זאגט ער אים איך וויל נישט deal ן מיט דיך אויס ביזנעס. so יעצט לאמיר רעדן אזא case, דא איז געווען אונאה. ס'איז געווען אונאה, יעצט לאמיר זאגן די לוקח איז נתאנה געווארן. so איך האב דיך פארקויפט עפעס וואס איז ווערט פינף, איך האב עס געקויפט פאר זעקס. יעצט קענסטו צוריקציען. וואס איז געשען יעצט? יעצט די פרייז ארויף, די פרייז ארויף צו 10. האלטס מיט? און ווער וויל צוריקציען יעצט? די מוכר, right? דיין נר מצוה scams וואס דו טוסט, יא? So דו פארקויפסט מיך הבדלה לעכט. וויפיל קאסט הבדלה לעכט אין די store? Five ninety nine. מיט שעוה עבודת יד eight ninety nine. מיט שעוה עבודת יד non drip eleven ninety nine. יעצט, so לאמיר זאגן, by the way, okay, גוטע זאכן, בענצי, די בעסטע, okay. יעצט, so דא, דא גיימיר אזוי. דא, דא גיימיר אזוי. איך האב געקויפט הבדלה לעכט פאר five ninety nine. למעשה, נישט פאר five ninety nine, איך האב עס געקויפט פאר six ninety nine. למעשה די פרייז איז five ninety nine. יעצט אבער למעשה איז געשען א crisis. און יעצט איז געשען א קאוויד, און יעצט די פרייז איז fifteen ninety nine. למעשה זייט דעמאלטס איז עס געבליבן fifteen ninety nine. אבער לאמיר זאגן ס'איז ארויפגעגאנגען צו fifteen ninety nine. יעצט איז אזוי, ערשט איך בין געווארן gypped, איך בין געווארן overpriced. איז ממילא איך האב א position, איך קען חוזר זיין. אבער יעצט איז די פרייז ארויף, יעצט זאל בענצי חוזר זיין. כ'האב נישט געמאכט, איך דארף נישט מאכן קיין complaint. יעצט זאל בענצי חוזר זיין. קען בענצי חוזר זיין אדער נישט? דאס איז מיין שאלה. ער וויל צוריק זיין אויף דאלער, איך בין געווען קענסט קויפן דאפלט. קען ער חוזר זיין אדער נישט? די גמרא ניין. פארוואס נישט? א זייער א simple סיבה. ווען דו רייסט מיך נישט אפ אין אנהייב, וואלט זיך אלץ געווען right away. דו פארקויפסט מיך פאר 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 five ninety nine. דו פארקויפסט מיך גלייך פאר זעקס דאלער, איז דעמאלטס וואלט עס געווען אויס, קענסטו נישט שוין נישט חוזר זיין, ס'איז א מיינס, איך קען נישט, דיין מח קען נישט צוריק נעמען דיין הויז, ס'האט חל געווען ס'הויז. וועגן דו האסט מיך לכתחילה גע gypped, דו האסט מיך לכתחילה געטשארדזשט א עקסטערע דאלער, איז יעצט ווילסטו זאגן okay, די מכר האט נישט אינגאנצן חל געווען ווייל technically דו וואלסט געקענט חוזר זיין, אויב דו ווילסט דעמאלטס חוזר זיין אויב אזוי ס'איז נישט אינגאנצן אדורכגעגאנגען די קנין, אויב ס'איז נישט אינגאנצן אדורכגעגאנגען קען איך יעצט חוזר זיין ווען די market איז 15. זאג איך, וואס האב איך חשקייט איז דאס? וועגן דו האסט מיך בא'גנב'עט וועגן דעם זאלסטו קענען צוריקציען? עס ארבעט נישט אזוי. און זעלבע זאך איז פארקערט פארשטייט זיך ביידע וועגן, ווען דער לוקח איז דער וואס ער דאס. So ס'גייט ביידע וועגן, און די גמרא זאגט ס'דא א ראיה פון אונזער משנה. וואס איז די ראיה פון אונזער משנה? אז ס'גייט אראפ. יעצט וואס איז די ראיה פון אונזער משנה? די ראיה פון די משנה איז, די משנה זאגט אז רעות ונמצאו יפות קען מען נישט צוריקציען. יעצט טו מיך א טובה. I'm sorry. אז לאמיר זען די ראיה פון די משנה. זאג מיר אמר רבי חסדא, מכר לך שוה חמש בשש ויקר, ער האט פארקויפט פאר טייערער, און נאכדעם איז געווארן way טייערער, ועמד על שמונה, מי נתנהו, לוקח, איז אויב אזוי נאר לוקח יכול לחזור בו ולא מוכר. אפילו לוינט זיך יעצט פאר די מוכר צוריק צו, די מוכר קען נישט, משום דאמר ליה, ווייל דער לוקח זאגט אים אי לאו דאוניסנא, ווען נישט דו רייסט מיך אפ, לא הוה מצית הדרת בך, וואלסט מיך נישט געקענט, וואלסט נישט געקענט צוריקציען, השתא דאוניסנא מצית הדרת בך, יעצט וועגן דו האסט מיך, ביסט געווען נישט ערליך קענסטו מיך צוריקציען, זאגט גמרא תנא תנא. כ'בין א ראיה פון אונזער משנה. שטייט יפות ונמצאו רעות, לוקח יכול לחזור בו ולא מוכר. אז אויב יפות, איך האב דאך פארקויפט עפעס אויף די premise אז ס'איז גוטע סחורה, למעשה ס'האט זיך אויסגעשטעלט ס'איז געווען terrible סחורה, זאגט די משנה ווער קען צוריק ציען נאר די לוקח. זאגט די גמרא, די גמרא רעדט עס נישט אויס, וואס די חידוש? כ'פארשטיי נישט. פארוואס וואלט איך געמיינט די מוכר זאל קענען צוריק ציען? ער האט פארקויפט יפות, האט אבער ער האט למעשה אהערגעשטעלט רעות. So ער האט דא יענעם בא'גנב'עט. וואס די צד ער זאל קענען צוריק ציען, זאגן מיר ניין, ווייל וואס די געשען דא איז, די פרייזן פון די רעות איז ארויף געגאנגען, און יעצט לוינט זיך פאר די מוכר צוריק צו ציען, זאגט די משנה ניין, יפות ונמצאו רעות, אויב דו האסט יענעם בא'עוול'ט, איז אפילו ס'לוינט זיך דיך יעצט צוריק צו ציען, קענסטו נישט צוריק ציען, נאר לוקח יכול לחזור בו. אמר רב חסדא פארקערט אויך מכר לשוה שש בחמש והזדיר ועמד על ג', מי נתנהו מוכר, מוכר יכול לחזור בו ולא לוקח, וואס אויב די לוקח האט געבארגט צופיל און האט בא'עוול'ט די מוכר, און יעצט די פרייז איז אראפגעגאנגען אז ס'לוינט זיך פאר די לוקח צוריק צו ציען, איז זאגט די גמרא ניין too bad יעצט קענסטו נישט, איז וועגן דעם דאמר ליה אי לאו דאוניסנא לא הוה מצית הדרת בך השתא מצית הדרת בך, ובתנא רעות ונמצאו יפות מוכר יכול לחזור בו ולא לוקח, מאי קא משמע לן? אה, עד כאן. ולא לוקח. און וואס זעסטו פון די משנה? אז דווקא די מוכר קען צוריקציען אפילו ס'לוינט זיך פאר די לוקח צוריקצוציען, ווייל אי לאו דאוניסנא ווען נישט דו טוסט א עוולה וואלסטו וואלט די מכר חל געווען דעמאלטס וואלט נישט געקענט צדיק קען צוריקציען, איז יעצט וועגן דיין עוולה חוטא נשכר גייט דיך נישט העלפן. זאגט די גמרא, ס'איז אזוי גוט געזאגט פשט אין די משנה, אז רב חסדא האט גארנישט געזאגט. Okay, די גמרא דא נעמט רב חסדא, וואס זאגט רב חסדא, דו זאגסט אזוי מין גוט, אסאך מאל די קשיא איז ווען איינער זאגט נישט גוט, אסאך מאל די קשיא איז דו זאגסט אזוי גוט אז דו זאגסט גארנישט. So, איז אביסל funny, ווייל רב חסדא זאגט נישט גארנישט, ער זאגט א חידוש. ס'איז דא א צד צו טראכטן פארקערט, אבער די גמרא זאגט אז ער זאגט אזוי גוט און ס'שטייט, שטייט אין די משנה, רעות ונמצאו יפות, איז נאר דער מוכר יכול לחזור בו, און vice versa. און דאס שטייט, איז אויב אזוי, מען קען שוין נישט ליינען די משנה אנדערש. וויאזוי קען מען יעצט ליינען די משנה אנדערש? זאגט די גמרא, מאי קא משמע לן מתניתין, ס'איז א אפענע משנה. גמרא ניין. אי במתניתא הוה אמינא, דאמר רב חסדא תרוייהו מצי הדרי בהו. מיינונג אזוי, די גמרא, לאמיר ערשט זיין קלאר, די גמרא בלייבט מיט רב חסדא'ס חידוש, די גמרא האט עס ליב, די גמרא בלייבט מיט דעם, no problem. אונז האבן נאר א פראבלעם. ס'איז א אפענע משנה. so אונז געבן מיר דיך יעצט א alternative וועג פון ליינען די משנה אבער ס'איז נישט אמת. so אונז גיימיר יעצט מאכן א case עפעס איז נישט אמת נאר צו זאגן וויאזוי מ'וואלט געקענט טראכטן. okay? so לאמיר זאל נישט ווערן פארלוירן. again, אונז שטיימיר ביי דעם חידוש אז אויב דו האסט פארקויפט עפעס און דו האסט יענעם מענה געווען, און יעצט לוינט זיך פאר דיך צוריקצוציען, meaning דו האסט overcharged מיט א דאלער, און יעצט נאר פארשטייט זיך נאר יענער וואלט געוואלט חוזר זיין. אבער יעצט די פרייז ארויף מיט צען דאלער, יעצט ווילסטו חוזר זיין, לאזט מען דיך נישט, ווייל אי לאו דניסן למוצא סדרת בך אשמוצא סדרת בך. שלא יהא דחוטא נשכר. זאגט די גמרא איז אפענע משנה, זאגט די גמרא ניין, ס'איז דא אנדערע וועג פון לערנען משנה. קען זיין לעולם אין אזא case וואלט די הלכה געווען ביידע קענען טאקע צוריקציען. פארוואס? אזוי ווי די אנדערע סברא, ווייל היות די מכר האט נישט אינגאנצן חל געווען, היות איין צד קען צוריקציען, אויב איין צד קען צוריקציען קען די אנדערע צד אויך צוריקציען. א מכר גייט ביידע וועגן. און אויב די לוקח קען צוריקציען ווייל מ'האט אים בא'עוול'ט, איז די מכר נישט הונדערט פראצענט אדורך, קען די מוכר אויך צוריקציען. אויב אזוי, אבער למעשה ווי אזוי ליינסטו די משנה? די משנה זאגט יפות ונמצא רעות, נאר לוקח יכול לחזור בו, און אונז האמיר דיך אוועקגעשטעלט, מאי קא משמע לן, אוודאי מוז מען איינזעצן אז אפילו די פרייז איז ארויף נאך אלץ נאר לוקח יכול לחזור בו. איז אויב אזוי פרעגט די גמרא ווי אזוי וואלט איך געליינט די משנה? די גמרא אזוי, ניין. די גמרא, אי ממתניתא הוה אמינא דאמר דרב חסדא תרוייהו מוצא הדרי בי אין די case פון רב חסדא ווי די מוכר האט דא האט אים overcharged און מ'רעדט פון געלט, איז ווען מ'רעדט פון געלט איז ער נישט אדורכגעגאנגען קענען ביידע חוזר זיין, אבער מתניתא אתא לאשמועינן, מתניתא האי טעמא, אז וואס? דלוקח יכול לחזור בו, סלקא דעתך אמינא משום דכתיב רע רע יאמר הקונה, קא משמע לן אז נישט, אז וואס? איך וואלט געהאט א הוה אמינא, שטייט רעות, ער האט אים פארקויפט יפות. ונמצאו רעות. יא, יפות ונמצאו רעות. יפות ונמצאו רעות, קומט יעצט די לוקח, קומט יעצט, איז די לוקח קען חוזר זיין. קומט די מוכר, און די מוכר וויל חוזר זיין. יא, again, אין אונזער משנה שטייט אז ביי יפות ונמצאו רעות, meaning איך האב דיך פארקויפט עפעס אויף די premise אז ס'איז גוטע סחורה, אז ס'איז די non drip, און למעשה ס' drip ט געפערליך, יא דאס איז אונזער case, איך האב דיך פארקויפט עפעס אויף די פעקל שטייט non drip, למעשה איז עס drip שב drip, איז אויב אזוי וואס איז די שאלה? וואס איז די הלכה? איז ס'איז נישט אזוי, כ'האב נישט געזאגט ס'איז אזוי, איך בין א cheapie, איך האב געקויפט די drip לכתחילה, אבער אבער ס'איז דא איינער וואס קויפט א non drip, עס שטייט אויף פעקל non drip, עס איז drip, יעצט וויל בענצי צוריקציען, און די משנה זאגט ער קען נישט, so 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 די גמרא זאגט, וואס איז די חידוש? זאגט די זאגט די גמרא די חידוש אזוי, די ס'וואלט געווען א צייט פון זאגן אז אז דווקא אז אין די case יפות ונמצאו רעות איז די לוקח זאגט אייביג, meaning די מוכר קומט זאגן אז איך האב דיך פארקויפט שלעכטע סחורה. וואס איז דיין טענה? דיין טענה זאגט, דו קומסט דא, דו האסט דאך דו ביסט נישט קיין צדיק, יא? ס'איז דא א סיבה וואס דו ווילסט צוריק נעמען דיין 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 faulted סחורה, ווייל דו ווייסט דו קענסט מאכן דאפלט די געלט, right? so וואס איז די מעשה? דו האסט מיך פארקויפט עפעס וואס drip ט יא. למעשה בעצם איך קען טענה'ן ס'איז נישט גוט און איך קען צוריק בעטן מיין געלט. אבער דאס איז נישט אונזער שאלה, אונזער שאלה איז ווען דו ווילסט צוריק ציען, קענסט צוריק ציען און שטיין אין די משנה נישט. פארוואס נישט? און וואס קומסטו אין בית דין? דו קומסט אין בית דין זאגן איך האב בא'עוול'ט, איך האב אים פארקויפט א drip. וואס זאג איך דיך צוריק? איך זאג אה דו ביסט משוגע? דו מיינסט איך האב דיך אמאל גע trust אז ס'איז נישט קיין דעיט? מיין attitude איז אייביג אז ס'איז רעות. דו קומסט דא צו, וואס קומסטו דא שרייען אין בית דין? מעק איך טעות! וואס מעק איך טעות? איך האב אים בא'עוול'ט! וואס זאג איך אין בית דין? אה דו דארפסט מיר זאגן דו האסט מיך בא'עוול'ט! יעדע מאל דו פארקויפסט מיך עפעס בא'עוול'סטו מיך! אזוי ארבעט, איין מינוט, אזוי ארבעט די economy! די economy ארבעט אז איך קום אייביג מיט די attitude אז דו האסט מיך בא'עוול'ט! איז אויב אזוי וואס קומסטו טענה'ן איך האב יענעם בא'עוול'ט? לאז מיך טענה'ן מעק איך טעות, איך בין מאכן אויס מכר! by the way, איין מינוט, בענצי איז א גוטע salesman, נעם מיט זאל קויפן ביי אים איזי דיזי, קומט יעצט די season. אבער אבער אבער, מיין by the way מיינע קינדער האבן מיך שוין דערמאנט. מיין קינדער לעזער נעכטן האט זיך אויפגעוועקט ר' שבת, זאגט טאטי ס'ווערט שוין ווייל לעצטע יאר האט מען זיך אויפגעוועקט ערב חנוכה וועגן די גאנצע מעשה, מ'האט געדארפט גיין, דו ווייסט איך האב מ'האט געדארפט בעטן טובות, אבער יעצט אונז זעמיר שוין אין די zone. על כל פנים, ס'איז א beautiful צד, לא, די עולם זאל נישט ווערן צו involved אין די צד פון די גמרא ווייל דאס איז נישט די מסקנא, אבער די גמרא זאגט אזוי, ס'קען זיין ווען צוויי מענטשן בא'עוול'ן זיך מיט געלט, ווילאנג איינער קען חוזר זיין קען די אנדערע אויך חוזר זיין, פארוואס? ווייל אויב א מכר איז נישט consummated איז דעמאלטס אפילו דער וואס האט געטון די עוולה קען אויך צוריקציען. אבער דא רעדט מען פון א אנדערע מעשה, דא רעדט מען ווען ס'איז נישט דא דא קיין ענין אין פרייז. איך האב דאך געקויפט הונדערט דאלער, הונדערט, איך דינג זיך נישט אין פרייז, איך דינג זיך אין די product. יעצט, איך האב דאך געקויפט א ניין, איך, איז, איך, איך האב געקויפט א ניין drip, למעשה drip. וויל יעצט די מוכר צוריקציען, וואס איז זיין טענה? רבונו של עולם איך האב בא'עוול'ט א איד. וואס זאגט די איד וואס האסטו בא'עוול'ט? האסט מיך בא'עוול'ט, דו בא'עוול'סט מיך שוין 10 יאר, און איך גיי אריין על דעת זה, רע רע יאמר הקונה, meaning די קונה קומט אריין מיט א attitude פון רע, און אויב אזוי, דאס איז נישט קיין מקח טעות, דאס איז די סיסטעם, און זעלבע זאך איז פארקערט. פארוואס די לוקח קען צוריק ציען ווייל דו האסט מיר געזאגט non drip און דאס drip. דאס איז נאכאמאל, וואס הייסט איך האב געוואוסט? דו קענסט נישט רייטן אויף מיין וויסן. דו זאגסט עפעס, דו have to follow up. יעצט אויב איך האב אפגעמאכט איך וויל נישט צוריקציען, לאמיר זאגן ווייל די פרייז איז ארויפגעגאנגען, און מיך לוינט זיך עס דאס צו האלטן, איז אויב אזוי, איז קען איך האלטן וואס איך וויל. יעצט, די זעלבע זאך איז פארקערט, right? ווען די לוקח האט בא'עוול'ט די מוכר, meaning די מוכר האט בטעות פארקויפט די גוטע סחורה, אויף די פעקל האט ער געשריבן אז דאס איז א, עס איז dripped יא, למעשה האט בטעות גע packaged די wrong ones, און למעשה דאס dripped, ס'געשעט אמאל? דאס געשעט נישט. איז איז למעשה דאס איז די בעסערע סחורה. און די בעסערע סחורה קען די מוכר צוריקציען. דערנאך איז די מוכר קען יא צוריקציען. איי זאל די לק און וואס איז געשען? יעצט לוינט זיך מאיזה סיבה שיהיה די פרייז פון די גוטע סחורה איז אראפ. so יעצט קומט די לוקח און די לוקח וויל צוריקציען. וואס טענה'ט די לוקח באבל א איד? ווייל ס'איז quality סחורה. וואס זאגט די מוכר? זאגסט מיך quality סחורה? אלץ איז quality סחורה. נישט דא. איך האב דיך געזאגט רויז, איך בין נאר יפות, איך בין א שטיק יפות, דאס איז נישט קיין אונאה, ביי מיך איז אלעס אלעס יפות, און ממילא איז למעשה וואס אזוי וואלט מען געקענט לערנען די משנה, קא משמע לן רב חסדא א גרויסע חידוש, אז ניין, אז קיינמאל נישט קען דער וואס האט בא'עוול'ט ערשט צוריק ציען, אין כזה דבר. beautiful, עד כאן, מיר דארפן ממשיך זיין מארגן די rest. משכיים, לשס.